Дзидзайы куыст Цӕгат Ирыстоны рӕзы. Цӕгат Кавказы федералон зылды дзидзайы кондад 2010 азы уыд иу милуан ӕмӕ 100 000 тоннӕйы. Уый 2018 азимӕ абаргӕ у ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты фылдӕр. Сӕрмагондӕй нӕ республикӕ куы райсӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны дзидзайы кондад фӕфылдӕр 2%. Дзидзайы ӕппӕты стырдӕр кондад та ис Стъараполы, 560 000 тоннӕйы чысыл цухӕй ӕмӕ Дагестаны 260 000 тоннӕйы фылдӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ парахат кӕны паддзахадон статистикӕйы орган. Цӕгат Ирыстоны уыцы бӕрӕггӕнӕн у 39 000 тоннӕйы. Ӕхсыры кондад дӕр фӕфылдӕр дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты бӕрц. Республикӕтӕ хицӕнӕй куы райсӕм, уӕд ӕвдисынц ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстон 167 000 тоннӕйы, Дагестан 913 000 тоннӕйы, Цӕцӕн 294 000 тоннӕйы ӕмӕ Стъараполы край 502 000 тоннӕйы фылдӕр. Иннӕ ӕвдисӕн у ӕйчыты продукцийы нымӕц. Цӕгат Ирыстоны 69 милуаны, Цӕцӕн 123 милуаны, Кӕсӕг-Балхъар 230 милуаны, Стъараполы край та равдыста 856 милуаны.